ʻOku aʻu ki hena hoʻo Tohi Tapu, sai ʻaupito pē ke ke sio ki ai. Koeʻuhi ke tau fononga fakataha pē ʻi he ngaahi potu folofola ko eni. Ko e hanga pē ʻo ʻomai e ngaahi folofola ke fakahinohino ʻaki kitautolu. ʻA ia ko ʻetau lēsoni hono ua, ko e sio ki he teuteu ko ē ki he puleʻanga ʻo e ʻOtua. ʻA ia ko ʻetau lēsoni foki ko eni, ko ʻetau ako ki he hisitōlia ʻo e puleʻanga ʻo e ʻOtua. Ka naʻa tau sio he uike kuo hili ʻetau kamata ki he fakahokohoko e ngaahi puleʻanga lalahi ʻo māmani, ngaahi puleʻanga hau ʻo māmani, pea lotolotonga e pule ʻa e puleʻanga hono fā, ko e puleʻanga Loma ia, pea mo e hoko mai ʻa e puleʻanga ʻo e ʻOtua. Pea talamai ko e puleʻanga ia ʻe tuʻu ʻo taʻengata, ko e konga maka ia naʻe tā mei he moʻunga taʻe kau ai ha nima. Konga maka he ʻoku hanga li vaivai ia, ka ʻoku hanga he konga maka ia ʻo laiki e ukamea, laiki e koula mo e siliva mo e polonise. Hanga li vaivai, hoko mai e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi pea pekia, toetuʻu ʻo hāʻele hake. Pea ko ia ʻoku fakanofo ko e pule ʻo e ʻunivēsi, ko e konga maka, e konga maka ena ʻe fakafisingaʻi ʻe he kau langa, ka kuo hoko ia ko e maka tuliki tauʻolunga. Ko e ʻaho ni leva ko e teuteu ko ē ki he puleʻanga ʻo e ʻOtua, ʻa ia ko e teuteu ko ē naʻe fai ia ʻe Sione Papitaiso. Ko e fehuʻi ko ē ʻetau kalasi ʻi he ʻaho ni, ʻoku pehē: Ko e hā ʻa e fakakaukau ʻa Sione Papitaiso ki he hoko mai ʻa e puleʻanga ʻo e ʻOtua? Ko e hā ʻene ʻamanaki ki he puleʻanga ʻo e ʻOtua? Ko e hā ʻene fakakaukau ki he hoko mai e puleʻanga ʻo e ʻOtua? Ko e hā ʻene ʻamanaki ki he puleʻanga ʻo e ʻOtua? ʻI ai e ongo palōfisai lalahi ʻi he Fuakava Motuʻa, mahuʻinga ke tau sio ki ai, ongo palōfisai ia ʻoku fakakakato he hoko mai ʻa Sione Papitaiso. ʻA ia ko Malakai, Malakai vahe 4, vahe 3 veesi ʻuluaki, pea mo e vahe 4. Malakai vahe 3 veesi ʻuluaki ʻoku pehē: Vakai, ʻoku ou tuku atu ʻeku talafekau ke ne teuteu ʻa e hala ʻi hoku ʻao, pea ko e ʻEiki ʻoku mou kumi ki ai, te ne haʻu fakafokifā pē ki hono temipale, ʻio, ʻa e ʻāngelo ʻo e kovinānite, ʻa ia ʻoku mou laulea ki ai. Vakai, ʻoku hāʻele mai ia, ko e folofola ia ʻa Sihova Sāpaoti. ʻA ia ʻe hoko fakafokifā mai pē ʻa e ʻEiki, ʻa ē ʻoku nau kumi ki ai, pea ʻe hāʻele mai ki hono temipale. Ka te ne tuku atu ʻene talafekau ke muʻomuʻa, ʻo teu hono hala ʻi he ʻao ʻo e ʻEiki. ʻAlu ki he vahe 4, pea talamai leva kiate kitautolu, he vakai, ʻoku hoko mai ʻa e ʻaho ko ē ʻoku ne ulo hangē ha ngoto ʻumu. ʻA ia ko e ʻaho ko ē hoko mai ʻa e ʻEiki, ʻa ia ʻoku talanoa ki ai ʻa e vahe 3 ʻo Malakai, talamai e vahe 4 ʻe hangē ha ngoto ʻumu. ʻIlo hangē ko e kau pauʻu, mo e kau nofo ke faikovi, te nau hoko ko e veve, pea tutu kinautolu he ʻaho ʻoku haʻu. Ko e folofola ia ʻa Sihova Sāpaoti. Seuke, he ʻikai te ne tuku kiate kinautolu ha aka pe vaʻa. Ka ʻe hopo ʻa e laʻā ʻo e totonu kiate kimoutolu ʻoku ʻapasia ki hoku hingoa. Pea ʻoku ʻi ai ha faitoʻo ʻi hono ngaahi huelo. ʻAlu atu kimoutolu ʻo hopo fano ʻo hangē ko e fanga pulu mui mei he ʻā fafanga. ʻA ia, mahino ko e ʻaho ē, ko e ʻaho fakamaau. Ko e ʻaho ʻe tutu e kau faikovi, kae hopo e laʻā totonu ki he kakai ʻoku ʻapasia ki he huafa ʻo e ʻEiki. Talamai leva he veesi 5 ko ē ʻo Malakai, ko au eni te u fekau atu ʻa e palōfita ko ʻIlaisiā, ʻi he teʻeki ke hoko ʻa e ʻaho ʻo Sihova, ʻa e ʻaho lahi mo fakalilifu. Pea te ne fakafoki mai ʻa e loto ʻo e mātuʻa ki he fānau, mo e loto ʻo e fānau ki heʻenau mātuʻa, naʻa ʻiloange te u haʻu ʻo taaʻi ʻa e fonua ʻaki ʻa e mala. Mahino ʻaupito leva ko e ʻaho ko ē ʻoku ʻamanaki ke hoko mai ʻa e ʻEiki, ko e ʻaho ia ʻo Sihova, ko e ʻaho lahi, ko e ʻaho fakalilifu, ko e ʻaho ʻo e tutu, ko e ʻaho ʻe ulo ai ʻa e laʻā ʻa kinautolu ko ē ʻa e kau ʻapasia ki he ʻOtua. Ka ʻe muʻomuʻa mai ʻa e palōfita ko ʻIlaisiā. Sai, ko e ʻaho ko ē ʻo e ʻEiki ʻi he fakamatala ko ē ʻa e Fuakava Motuʻa, ko e meʻa ia naʻe nofo ʻi he fakakaukau ʻa Sione, Sione Papitaiso. He ʻoku fakamatala e Fuakava Motuʻa ko e ʻaho fakailifia, ʻaho ʻo e ʻEiki. ʻA e ʻaho ʻo e hoko mai ʻa e ʻEiki. ʻA ia, hangē ko ʻĒmosi vahe 5, veesi 18 ki he 20. ʻĒmosi vahe 5, pea ni ko e sio ki he 18 ki he 20. ʻOiauē ʻa kimoutolu, mou fakatauange ke hoko mai ʻa e ʻaho ʻo e ʻEiki. Ko e hā ʻoku mou fai pehē ai ki he ʻaho ʻo e ʻEiki? Ko e poʻuli ia ʻo ʻikai ko e maama. Ko hono anga ʻoku hangē ko e hola ʻa ha tangata mei ha laione, pea ne fetaulaki mo ha pea. Pe ko ʻene hū ki fale, mo faaki hono nima ki he ʻata, ki he ʻā, mo ʻiloange naʻe uʻu ia ʻe ha ngata. Ko e ʻaho fakailifia ʻaupito. ʻIkai ngata ai, kapau te tau sio kia Sioeli. ʻUhinga pē eni ko e ngaahi meʻa eni ko ē naʻe ʻuhinga ai ʻamanaki ʻa Sione ia ko e ʻaho fakailifia, ko e ʻaho fakalilifu e ʻaho ko eni. Sioeli vahe 1, pea ko e veesi 15, hokohoko hifo ai. ʻOiauē ʻa e ʻaho na, he ʻoku ofi ʻa e ʻaho ʻo Sihova, ʻio, ʻoku hoko mai ʻo taau mo ha fakaʻauha mei ha fakaʻauha. ʻA ia ko e ʻaho fakaʻauha eni naʻe ʻamanaki ki ai ʻa Sioeli. Pe ko Sefanaia, Sefanaia vahe 1, toe kiʻi fakailifia ange, fakakau kotoa mai ʻe Sefanaia māmani kātoa. Te u mātuʻaki tafiʻi ʻa e meʻa kotoa pē mei he funga kelekele, ʻo Sihova ia mei he Taʻehāmai. Te u tafiʻi ʻa e tangata mo e manu. Te u tafiʻi ʻa e manupuna ʻo e ʻatā mo e ika ʻo e tahi mo e ngaahi tūkiaʻanga fakataha mo e kau angahala, ʻio, te u tuʻusi ʻa e tangata mei he funga kelekele, ko Sihova ia mei he Taʻehāmai. Pea ʻalu hifo leva ki lalo ki he veesi 7. ʻIo, fakamahino mai ko e ʻaho ko ē ʻe fai ai e tuʻusi ko ia. Fakalongo muʻa ʻe he ʻao ʻo ʻAtonai Sihova he kuo ofi ʻa e ʻaho ʻo e ʻEiki. Sakalaia vahe 14. Sakalaia vahe 14, ʻa ia ko Sakalaia, Hakeai, Sakalaia mo Malakai, ko e kau palōfita ia ʻe foki ko ē fakahē mei Pāpilone. Pea ʻoku nau lea e kau tangata ko ia ʻo sio ki he ngāue ko eni ʻe fai ʻe he ʻEiki ʻi he kuonga fakamui. ʻA ia, ko e meʻa ia naʻe nofo ʻo sio, naʻe sioloto mai ki ai ʻa Sione Papitaiso. Sakalaia vahe 14, veesi 1 mo e 2. Vakai, ʻoku hoko mai ha ʻaho maʻa Sihova, ʻa ia ʻe tufa ai hoʻo vete ʻi ho loto kolo. He te u tānaki ʻa e ngaahi puleʻanga kotoa ki Selusalema ke tau, pea ʻe hamu ʻa e kolo, pea ʻe vete ʻa e ngaahi fale, pea tohotohoʻi e kau fefine, pea ko e vaeua ʻo e kolo ʻe ʻalu pōpula, ka ko hono toe ʻo e kakai ʻe ʻikai tuʻusi mei he kolo. Toki hāʻele atu ʻa Sihova ʻo tau mo e ngaahi puleʻanga ko ia, ʻo hangē ko e taimi ʻo ʻene tau ʻi he ʻaho ʻo e fepaki ofi. Tui ko e kakai ʻoku nau fakakaukau ko e taha e ngaahi palōfita, mou fanongo ki he meʻa ko ē naʻe fai ko ē ʻe he Hamas ki ʻIsileli ʻi he uike atu, kau ai e tohotohoʻi siʻi kau fefine mo e fanga kiʻi pēpē naʻe tuʻutuʻu. ʻOku ou tui ko e niʻihi ʻoku nau lea ko e palōfisai eni ʻe hoko. Ko e ngaahi palōfisai ko eni naʻe sio fakalaka mai e kau tangata ko ē Fuakava Motuʻa ko e meʻa ʻe hoko he kuonga fakaʻosi. Pea naʻe fakakaukau pehē ʻa Sione Papitaiso ia ki he teu hāʻele mai ʻa e ʻEiki. Ko hono ʻaloʻi, ko hono fāʻeleʻi ko ē ʻo Sione Papitaiso, hono kikiteʻi ko ē hono fanauʻi, ʻoku tala ʻia Luke vahe 1 veesi 17, ʻo tala kia Sakalaia, ko e kiʻi tamasiʻi ko eni ko ʻene hoko mai ʻe haʻu ʻi he laumālie ʻo Sione, ʻo ʻIlaisiā. ʻA ia, mahino leva kiate kitautolu. ʻA ia, sio ko e lau mei he veesi 16, Luke vahe 1. Pea te ne fakatafoki ʻa e tokolahi ʻo haʻa ʻIsileli ki he ʻEiki ko honau ʻOtua, te ne fakamelomelo foki ai ʻi he tatau ʻo e anga mo e ivi ʻo ʻIlaisiā. Koeʻuhi ke ne liliu ʻa e loto ʻo e mātuʻa ke tokanga ki heʻenau fānau, pea mo e kau talangataʻa ke nau maʻu ʻa e anga fakapotopoto ʻo e kau angatonu, ke teuʻi maʻa e ʻEiki ʻa e kakai ne tokonaki. ʻA ia ko e fatongia ʻo Sione Papitaiso, ke ne hanga ʻo teuʻi maʻa e ʻEiki, ke ne hanga ʻo fakatafoki e kakai ki he ʻEiki. Ko e meʻa mahuʻinga ʻaupito fakatokangaʻi. Ko e meʻa pē naʻe tala ko ē ʻe he tamai ko ē ʻa Sione Papitaiso, ʻe hoko kia Sione Papitaiso. Ko Luke vahe 1 pea ko e veesi 76, ko e lea eni ko ē ʻa Sione, ʻa Sakalaia ko ē he ʻaho ko ē naʻe fanauʻi ai ʻa Sione Papitaiso. Pea ko koe tamasiʻi, ʻuhinga eni kia Sione, ʻe lau ko e palōfita ʻa e ʻEiki Taupotu, he te ke fakamelomelo kiate ia, ke teuteu hono ngaahi hala. Ke ʻatu ʻa e tala ʻo e fakamoʻui ki he kakai ʻaʻana, ko e fakamolemole ʻenau ngaahi angahala. Mahino ʻaupito pē ko e haʻu ʻa Sione Papitaiso, ke teuteu, ke ʻatu e fakamolemole ki he kakai, ke teuteu ha kakai ki he ʻEiki, ke nau ʻilo e fakamolemole ʻa e ʻEiki. Talamai leva ʻe Luke kiate kitautolu, Luke vahe 3, veesi 1, naʻe kamata e ngāue ʻa Sione Papitaiso ʻi he kuonga ʻo e tuʻi ko ē ko Taipiliasi Sisa. Luke vahe 3, veesi 1. Tokua, ʻi hono 15 taʻu ʻo e pule ʻa Taipiliō ko e Sisa. Lolotonga e kōvana ʻa Ponitō Pailato ʻi Siutea, Tuʻi Hēlota ʻi Kāleli mo hono tehina, Tuʻi ʻa Hēlota ʻi Kāleli mo hono tehina ko Filipe ʻi ʻAitūlia, mo e feituʻu ʻo Telakonaitisi, pea tuʻi ʻa Lisaniasi ʻi ʻApiline, taulaʻeiki lahi ʻa ʻAnasi mo Kaiafasi. Ko e kuonga ē naʻe hoko ai e folofola ʻa e ʻOtua kia Sione, foha ʻo Sākalaia ʻi he toafa. Sai, ʻoku mahuʻinga ke mou fakatokangaʻi ko e ʻuhinga hono fokotuʻu pehē mai ʻe Luke ʻa e fakaʻilonga kuonga ko ē ʻo e ngāue ʻa Sione, he ko Sione Papitaiso ko e fakamuimui taha ia ʻo e holonga palōfita ʻo e Fuakava Motuʻa. Manatuʻi e kau palōfita ko Selemaia ʻo meʻa naʻe pehē kuonga ʻo Hesekaia mo ʻĀmoni mo hai, Siosaia, naʻe hoko e folofola ʻa e ʻOtua ki he palōfita ko Selemaia. Tatau tofu pē ia mo eni. ʻOku talamai kiate kitautolu ko e kuonga Taipiliō Sisa, Sisa Taipiliō, kuonga Ponitō Pailato, mo e kuonga ʻAnasi mo Kaiafasi, ko e ongo taulaʻeiki lahi ia ʻo e kuonga naʻe hoko mai ai ʻa Sione. ʻA ia, tau ʻilo mei he hisitōlia, ko e kuonga ko ē pule ʻa Taipiliō Sisa, ko e taʻu 14 ki he taʻu 37, taʻu ko eni ʻo Sīsū, TS, ʻa ia pē ko e AD, Anno Domini, ʻuhinga Anno Domini, in the year of our Lord, ʻi he taʻu hotau ʻEiki. Ponitiusi Pailato, naʻe kōvana ai Siutea taʻu 26 ki he taʻu 32 AD, ʻa ia ko e tatau pē mo e kuonga taʻu ko eni ʻo Sīsū. Naʻe hoko mai, ʻa ia ko e taimi ia naʻe hoko, ʻa ia ko e fakafuofua, ko e taʻu 15 ko ē pule ʻa Taipiliō Sisa, matamata ko e taʻu fakafuofua ki he taʻu, tau pehē ko e taʻu 29, pe ko e 28. ʻA ia ko e kuonga ia naʻe kamata ai ʻa e ngāue ko ē ʻa Sione Papitaiso. Hoko mai leva ʻa Sione Papitaiso ia, ne haʻu ʻo teuteu e hala ʻo e ʻEiki. Ko e meʻa ko ē naʻa ne sio ki ai, sio ki he Luke vahe 3 veesi 7, naʻa ne ʻamanaki ʻe ia, ko e hoko mai eni ʻa e ʻaho ʻo e ʻEiki. Sio ki he veesi 7 ko ē Luke vahe 3. Pea toki lea ia ki he ngaahi fuʻu kakai naʻe fononga mai ke papitaiso ʻiate ia ʻo ne pehē, ʻA e hakoʻi ngata fekai, ko hai ne faleʻi kimoutolu ke hola mei he houhau ʻoku tuʻunuku mai? ʻA ia ko e anga ʻene sio ko ē ke hoko mai ʻa e ʻEiki, ko e ʻaho ʻo e ʻEiki, ko e hoko mai ʻa e houhau ʻo e ʻEiki, ke tutu, ko e ngotoʻumu, ko e meʻa naʻe lau ki ai ʻa Malakai, ke tutu, ke ʻauha e kau faikovi, kae fokotuʻu maʻu ʻa e māʻoniʻoni. Naʻe hanga leva ʻo malangaʻi ki he kakai, ke nau fakatomala, pea nau fua ʻo tatau mo e fakatomala ko ē, sio ki he veesi 8. Kapau ko ia, kapau kuo mou hola mei he houhau, mou fua ʻo taau mo ha kau fakatomala. Pea ʻoua te mou kamata fuataki homou loto ʻo pehē, Ko ʻEpalahame ʻa ʻemau tamai, he ʻoku ou tala atu, ʻoku mafai ʻe he ʻOtua ke fokotuʻu mei he ngaahi maka ni ha fānau kia ʻEpalahame. Pea naʻa ne malangaʻaki ʻa e fakavavevave ʻa e fiemaʻu ke nau fakatomala mo fua ʻo taau mo e kau fakatomala. Koeʻuhi, sio ki he veesi 9 ko ē vahe 3. ʻOku lolotonga tuʻuni ʻa e toki ʻi he tefito ʻo e ngaahi ʻakau. Ko ia, ʻilonga ha ʻakau ʻoku ʻikai fua lelei, ʻoku tā ʻo laku ki he afi. ʻA ia, ʻosi mahino ʻaupito pē ia, kapau he ʻikai ke fua, ko e meʻa ko ē ʻe fai ki ai e fakamaau, ko e fua ʻo ʻenau moʻui. Pea kapau leva ʻikai fua lelei, ʻe tā, sio kuo ʻosi tuʻu e toki he tefito e fuʻu ʻakau, ʻa ia fakavavevave ʻaupito e fiemaʻu ke nau fua ʻo taau mo e kau fakatomala. Ko e fua leva e fakatomala, sio ki he fehuʻi naʻa nau fai, ko e ʻofa ki he kau masiva. ʻE fehuʻi kiate e kakai, ko e hā e meʻa te mau fai, pea ne pehē, kapau ʻoku ua ho sote, vahevahe mo ia ʻoku ʻikai ke ʻi ai hano sote, pea ʻoku lahi hoʻo meʻakai, ʻave ha meʻakai maʻa kinautolu ʻoku ʻikai ke maʻu. Sio ko e, ʻa ia ko e ʻofa ki he masiva, ko e ngaahi akonaki, ko e fua ia e fakatomala he ngāue lau ko ē ʻa Sione. Kau tānaki tukuhau, naʻa ne talaange kiate kinautolu, ʻoua te mou toe ʻeke ʻo mahili he meʻa ʻoku tuʻutuʻuni kiate kimoutolu ke mou ʻeke. ʻA ia, ʻoku mahuʻinga e faitotonu ʻa e tānaki tukuhau, mahuʻinga e faitotonu ʻa e kau ngāue fakapuleʻanga ki honau ngaahi fatongia ko ē ke fai. Fehuʻi e kau tau kiate ia pea ne talaange, ʻoua te mou fakamālohiʻi e kakai ke mou maʻu ha meʻa koeʻuhi ko e fakamālohi, pea mou fiemālie pē he tokonaki ko ē ʻoku fai. ʻA ia ko e ngaahi akonaki ia, ko e fua ia mo e fakatomala ko ē ʻoku totonu ke hā ʻiate kinautolu, ka nau hao ai mei he houhau tuʻunuku mai. Talaange leva ʻe Sione kiate kinautolu, lolotonga naʻa nau fifili ai ʻo pehē naʻa ko Sione ko ia ko e Mīsaia ia. Mahino ʻaupito pē, koeʻuhi naʻe makehe ʻa e lea hoʻo ʻa Sione ki he kau taki mo kinautolu naʻe ō atu ke papitaiso. Lolotonga ʻenau fakakaukau ko e talaange ʻe Sione, ʻikai. Ko au ia ʻoku ʻikai ko e Mīsaia, ka ʻoku muimui mai ʻiate au ʻa e tokotaha ʻoku mālohi ʻiate au. Veesi 16. Ko e tokotaha ʻoku ʻikai te u taau ke vete ʻa e nonoʻo hono topuvaʻe, te ne papitaiso kimoutolu ʻe ia he Laumālie Māʻoniʻoni mo e afi. Sio, ʻa ia ʻoku kei tuʻu pē fakakaukau ʻa Sione ia, ko e papitaiso he Laumālie Māʻoniʻoni mo e afi. ʻA ia ʻoku haʻu pē mo e afi ke tutu, ke fakaʻauha, ke fakamaau, ke tā, ko e afi ia ʻe laku ki ai e ngaahi ʻakau ko ē ʻoku ʻikai ke nau fua lelei, ʻoku ʻikai ke hā ai e fua ʻo taau mo e kau fakatomala. Pea ko e tokotaha ia ʻoku veesi 17, ʻoku ʻi hono nima ʻa e ī. Te ne tapili ke ʻosi ʻene ʻauʻauʻanga, pea te ne tānaki e ngaahi foʻi uite ki hono feleoko, ka te ne tutu ʻa e kafukafu ʻaki ʻa e afi ʻoku ʻikai matāmateʻi. ʻA ia, kei ʻamanaki pē ʻa Sione ko e afi ʻoku haʻu. ʻIo moʻoni ko e papitaiso, ka ko e papitaiso mo e tutu, fakaʻauha. E kakai ko ē ʻoku ʻikai ke nau fua ʻo taau mo e fakatomala. ʻA ia ʻoku mahino ʻaupito. Tuʻunuku mai e fakamaau ʻa e ʻOtua, mou fakatomala. Pea anga fēfē ʻilo ʻoku ke fakatomala, te ke fua ʻo taau mo e tokotaha ʻoku fakatomala. Ka ʻosi ʻene talanoa ko ē, e talanoa ʻa Sione, talamai leva he veesi 20, naʻe aʻu ʻene lea, ʻene lea kia Hēlota. Hanga leva ʻe Hēlota ʻo lī ia ki he pilīsone. Naʻa ne lea kia Hēlota, koeʻuhi ko Hēlotiasi, ko e uaifi hono tehina, veesi 19 e vahe 3. ʻOku mou sio ko e meʻa mahuʻinga he malanga ʻa Sione Papitaiso. Hāʻele mai ʻa Sīsū, ko e hāʻele mai ia ʻa e tokotaha ke tānaki ʻa e ututaʻu. ʻOku haʻu ia ke ne hanga tānaki e ngaahi foʻi uite ki hono feleoko, kae tutu e kafukafu. ʻA e kafukafu ko e kofu tuʻa ē ko e foʻi uite, ko e ngaahi foʻi uite ko ē ʻoku ʻikai ke fua lelei. ʻA ia ʻoku mahino leva e fakalea ʻa Sione ia, ko e hāʻele mai eni ia ʻa e ʻOtua ke fai e ututaʻu, ke vaheʻi e uite lelei mei he kafukafu pea tutu e kafukafu. Ngāueʻaki pē ʻe Sīsū ia e meʻa tatau, ʻia Luke vahe 10 veesi 2, ʻoku tui ʻa Sīsū ko e moʻoni ʻaupito pē lau ʻa Sione, ko e kuonga eni ia ʻo e ututaʻu. Ne lau ʻa Sīsū ko ē ʻia Luke vahe 10, ne fekau atu e toko 72, pea ne pehē kiate kinautolu, kuo lahi e taʻu kuo motuʻu, ka ʻoku kaungatāmaki e kau ngāue, ko ia mou kole ki he ʻEiki ʻoʻona e taʻu, ke ne kouna atu mo ha kau ngāue ke utu ʻene taʻu. ʻA ia, ʻoku tatau pē fakakaukau ʻa Sione, ko e ututaʻu, ka fakakaukau ʻa Sione, ko e ututaʻu ʻo fakaʻauha. Ka ko e haʻu ʻa Sīsū ʻo talamai, ko e ututaʻu ko eni, e ututaʻu ʻo fakamoʻui. Pea toki fai ʻa e fakaʻauha. Pea, taimi ko ē ʻoku aʻu ai kia Sīsū, Luke vahe 7, fakamatala pē ʻa Sīsū e meʻa tatau, ne hanga pē ʻe Sīsū ʻo fakapapauʻi mai, ʻio, ko Sione pē ia naʻe hoko mai ke haʻu ʻo fai e teuteu ʻene hāʻele mai. Luke vahe 7, veesi 18 mo e 19. Ko e, manatuʻi, naʻe nofo ʻa Sione ko ē ʻi pilīsone, pea ne ʻeke ʻe Sione kia Sīsū pe ko ia koā naʻe tonu ke haʻu pe ʻikai. Ko hono ʻuhinga foki eni. He kapau leva ko Sīsū naʻe tonu ke haʻu, naʻe tonu ke haʻu ia mo e fakamaau. Naʻe tonu ke haʻu mo e fakaʻauha. Pea kapau haʻu mo e fakaʻauha, ʻe fakaʻauha e kau faikovi ʻa Hēlota mo e niʻihi ko ē ʻoku faikovi, kae veteange ʻa Sione Papitaiso mo kinautolu ko ē ʻoku fai lelei. ʻA ia ʻoku ʻikai ke mahino ki ai pe ko e hā hono ʻuhinga ʻoku kei nofo pilīsone ai, kapau ko Sīsū e tokotaha ko ē ʻoku haʻu ke fai fakaʻauha mo hono fokotuʻu maʻu e kau māʻoniʻoni. Kae kehe, ʻe talanoa pē ʻa Sīsū ʻo kau kia Sione Papitaiso, Luke vahe 7, pea ko e veesi 18 mo e 19. ʻO ne talaange kiate kinautolu, ʻio, ko e tali ko ē ʻa Sīsū ko ē ki he ongo tama heʻenau ō atu ko ē ʻo ʻeke ki ai, pe ko ia koā naʻe tonu ke haʻu pe ʻikai, ne talaange, ke na ō ʻo tala kia Sione, mo fakahā kia Sione e ngaahi meʻa ʻoku mou mamata mo fanongo ki ai. ʻOku ʻā ʻa e kui, ʻeveʻeva e heke, fakamaʻa e kilia, ongo e tuli, fokotuʻu e pekia, pea ʻoku malangaʻaki ʻa e ongoongolelei ki he masiva. Pea monūʻia ka ko ia ʻoku ʻikai tūkia ʻiate au. ʻA ia, fakaʻamu ʻa Sīsū kia Sione ke ʻoua naʻa tūkia ʻa Sione ʻia Sīsū. Koeʻuhi ke ne taʻetui ko Sīsū ia ʻa e tokotaha naʻe pehē ke haʻu. ʻE fakaʻamu ʻa Sīsū ke tui ʻa Sione, ko ʻene haʻu ʻoku ʻikai ko e haʻu ke fai fakamaau, ka ko ʻene haʻu ke fai fakamoʻui. ʻA eni ʻoku ne veteange e kakai naʻe kui, veteange e heke, fakamaʻa e kilia, fakaongo e tuli, fokotuʻu e pekia, pea ʻoku malangaʻaki e ongoongolelei. ʻA ia, ko e meʻa ko ē ʻoku lea ʻaki ʻe Sīsū ko ia, palōfisai ia mei ʻAisea vahe 35, veesi 4. ʻOku pehē ʻe ʻAisea vahe 35, ko e meʻa ia ʻe fai ʻe he ʻOtua ʻo ka ne ka hāʻele mai ke fai e fakamoʻui ʻo hono kakai. ʻAisea vahe 35 pea ko e veesi 4. ʻOku pehē, lea ki he kakai ʻoku tateme honau loto, mou fakamaʻu hifo. ʻOua ʻe manavahē. Vakai ko homou ʻOtua ena ʻoku haʻu ko e Saione, ʻoku ne haʻu mo e totongi fakaʻotua, ʻe haʻu ʻe ia ʻo fakamoʻui kimoutolu. Pea ko e hoko atu leva ʻoku hanga ʻe Sīsū ko ē, ko ia ʻoku lea ʻaki ʻe Sīsū ko ē ke tala kia Sione. ʻE toki fakaava e mata ʻo e kui, toʻo e telinga ʻo e tuli, pea hopo ʻa e heke hangē ha tia, hiki mavava e ʻelelo ʻo e noa, he pā mai e ngaahi vai ʻi he lala, mo e ngaahi vai tafe ʻi he ʻalapa. ʻA ia, mahino ko e fakamahino ʻe Sīsū, ko ʻene haʻu ko eni, ko ʻene haʻu ke fakamoʻui. ʻOku ʻikai ko ʻene haʻu ke fakaʻauha. Ka hanga leva ʻe Sīsū ʻo fakamahino ki heʻene kau ako, ʻia Luke vahe 7 ai pē, ka foki kia Luke vahe 7 veesi 35. Ko Sione pē naʻe pehē ke haʻu. Luke vahe 7. Pea ko ʻene haʻu ʻa Sione, ke ne haʻu ʻo malangaʻi ʻa e hala māʻoniʻoni ʻo e ʻOtua. Luke vahe 7 veesi 27. ʻOku pehē, ko eni ia naʻe kau ki ai e folofola. Vakai, ʻoku ou fekau atu hoku fakamelomelo ke muʻomuʻa kiate koe, ʻa ia te ne teuteu ho hala moʻou. Veesi 29 leva, pea ko e kau ʻIsileli kotoa naʻe fanongo, pea mo e kau pōpilikane, naʻa nau fakatonuhiaʻia ʻa e ʻOtua, heʻenau papitaiso ʻi he papitaiso ʻa Sione. ʻA ia ko e kakai ko ē naʻe papitaiso ko ē he papitaiso ʻa Sione, naʻa nau fanongo kinautolu kia Sīsū, pea nau tui kinautolu kia Sīsū. Sio ko e ngāue ʻa Sione. Ko ʻene kakato e ngāue ʻa Sione, naʻe haʻu ʻa Sione ʻo teuteu ha kakai ke nau haʻu ʻo fanongo ko ē kia Sīsū, pea nau ʻilo ko Sīsū ia. Pea nau fakatonuhiaʻia ʻa e ʻOtua. Ka ko e kau Fālesi, veesi 30, mo e kau tufunga lao, ko e ʻikai te nau papitaiso ʻia Sione, ko ʻenau leʻe ia e tuʻutuʻuni ʻa e ʻOtua ʻo nau kovi ai. ʻA ia kapau naʻe, ko kinautolu ko ē naʻe papitaiso ʻia Sione, naʻa nau tali ʻe kinautolu ʻa Sīsū. Ko kinautolu naʻe ʻikai ke nau papitaiso ʻia Sione, naʻe ʻikai te nau tali ʻe kinautolu ʻa e puleʻanga ʻo e ʻOtua. Manatu ko e ʻuhinga ʻetau sio kia Sione he ko e teuteu eni ʻo e puleʻanga ʻo e ʻOtua. ʻE haʻu mai ʻa Sione ke ne malangaʻi ʻa e founga ʻo e ʻOtua, ʻa e hala māʻoniʻoni ʻo e ʻOtua, koeʻuhi ko kinautolu ko ē te nau fou ai, te nau tali ʻa e hoko mai ʻa e ʻEiki, ʻa e ʻOtua. Ko e taimi ko ē naʻe fehuʻia ai ʻa e mafai ko ē ʻo Sīsū. Mou manatuʻi e fehuʻia ko ē mafai ʻo Sīsū ʻia Luke vahe 20. ʻAlu kia Luke vahe 20. Manatuʻi ko ʻene aʻu atu ko ē ki Selusalema pea kamata ʻene malanga, ʻene hanga ʻo fakamaʻa e temipale. Pea aʻu mai e kau sikalaipe ia ʻo ʻeke ki ai, talamai ko e hā ho tuʻunga ʻoku ke fai e meʻa ko eni. Pea ko hai naʻe tuku kiate koe e tuʻunga ko ē. Talaange leva ʻe Sīsū kia nautolu, te u ʻuluaki fehuʻi atu au fēfē, ko hai, ko e mafai ʻo Sione mei fē. ʻA ia, naʻe fakaʻamu ʻa Sīsū ke ne hanga ʻo fakamoʻoniʻi ki he kakai ko eni, kapau naʻa nau tali ko e mafai ʻo Sione ko e mafai mei he ʻOtua, te nau tali mo e mafai ʻo Sīsū ko e mafai ia mei he ʻOtua. Ka koeʻuhi ko e ʻikai ko ē ke nau ʻilo, ko e ʻikai ko ē te nau tali ʻa e ngāue naʻe fai ʻe Sīsū, ʻikai ke nau tali e mafai ʻo Sione. Faingataʻa ke nau tali e mafai ʻo Sīsū. Naʻe haʻu ʻa Sione ke teuteu kinautolu ke nau tali e mafai ʻo e ʻEiki. Fai leva ʻe Sīsū ʻa e talanoa ko ē ki he lisi ko ē ʻo e ngoueʻanga. Pea ʻoku pehē, manatuʻi ne hanga e tangata ʻo ngaohi ʻene ngoue, pea ne hanga ʻo lisi atu kae ʻalu. Pea hoko e utu taʻu, ʻa ia foki e talanoa ko e utu taʻu ē. Fekau atu ʻene kau sevāniti ke nau ō ʻo ʻomai ʻa e fua ʻo ʻene ngoue. Ko e meʻa naʻe ʻuhinga ki ai ʻa Sione, ke nau fua ʻo taau mo e kau fakatomala. Ka ʻoku ou sio ki he talanoa ko ē ʻa Sīsū, naʻa ne fekau atu ha kau tamaioʻeiki, kau tamaioʻeiki, naʻa nau haha ia. Toe fekau atu mo ha kau tamaioʻeiki kehe, naʻa nau haha mo pāʻusiʻi ia. Ko e tamaioʻeiki hono tolu, ʻoku ou tui ko Sione ia. ʻA ia ʻoku pehē hono fakamatala, veesi 12 vahe 20. Naʻe fekau atu mo hano toko tolu, pea nau taaʻi mo ia ʻo lī ki tuʻa kuo makafokafo. Pea pehē leva ʻe he ʻeiki ʻo e ngoue vaine, ko e hā ʻaku ʻe fai? ʻE, ke u fekau atu hoku foha ko e pele, he te nau tokaʻi nai. ʻA ia, ko e tokotaha ko ē naʻe haʻu kimuʻa, tamaioʻeiki hono tolu ko ē naʻe haʻu kimuʻa ʻe hoko mai ʻa Sīsū, ko Sione ia. Naʻa nau tā, naʻa nau lī ia ki tuʻa ʻo lavelavea. Pea aʻu ko ē ki he tohi Ngāue, ʻoku fakamahino ʻaupito ʻe Paula, naʻe hoko mai ʻa Sione, koeʻuhi ke tau ʻilo ai ko Sīsū ko e Fakamoʻui ia, ko e tokotaha ia ʻoku hoko mo Sione. ʻA ia ko e fatongia pē ia ʻe hoko mai ʻa Sione. ʻAlu atu ko ē ʻa Paula ko ē ʻo ʻilo ko ē siʻi kau ako ko ē ʻi ʻEfesō, Ngāue vahe 19, talaange nautolu ko e papitaiso pē ʻa Sione naʻa nau papitaiso ai, naʻe ʻikai ke nau fanongo kinautolu ia kuo hoko mai e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻIkai ke, ka mou sio ki ai, hokohoko lelei pē. Pea hanga leva ʻe Paula ʻo talaange kiate kinautolu ʻa e papitaiso ko ē ʻa Sīsū. Pea naʻa nau papitaiso ai. ʻA ia, ʻoku fakakakato pē ngāue ʻa Sione ai. Koeʻuhi naʻe haʻu ʻa Sione ke teuteuʻi ha kakai ke nau tali e Laumālie Māʻoniʻoni, ke papitaiso kinautolu ʻi he Laumālie Māʻoniʻoni. Taimi naʻe ʻalu ai ko ē ʻa Pita ko ē ki he fale ko Koliniusi. Naʻe ʻalu foki ʻa Pita ʻo malanga e vahe 10, pea hifo e Laumālie Māʻoniʻoni ia ʻia kinautolu. ʻA ia naʻa nau ʻohovale ʻaupito, ʻi he Ngāue vahe 10, he hifo e Laumālie Māʻoniʻoni he fale ʻo Koliniusi, hangē pē ko e meʻa ko ē naʻe hoko kiate kinautolu ʻi he ʻaho Penitekosi. Pea hanga leva ʻe Pita ia ʻo papitaiso e fuʻu kakai ko ia. ʻA ia naʻa nau papitaiso. Pea ne haʻu ko ē ki Selusalema, ʻeke ange ʻe he kau Fālesi ki ai ʻi Selusalema, ko e hā e meʻa naʻe ʻalu ai ki he fale ʻo ha Senitaile? Hanga leva ʻe Pita ʻo fakamatala. Pea faifai ʻene fakamatala, pea aʻu hifo ki he veesi 16. Pea pehē leva ʻe Pita ʻene fakamatala. Pea ʻi he ʻuluaki, veesi 15. Pea ʻi heʻeku kamata lea, ne hifo ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni kiate kinautolu, ʻo hangē tofu pē ʻene fai kiate kitautolu ʻi he kamataʻanga. Pea u manatu ki he folofola ʻa e ʻEiki, ʻa ʻene pehē, Naʻe papitaiso vai pē ʻe Sione, ka ʻe papitaiso kimoutolu ʻaki ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻA ia, mahino ʻaupito ʻaupito e fakamatala ʻa Pita. Ko e meʻa ko ē naʻe haʻu ʻa Sione ke teuteuʻi. Naʻa ne teuteuʻi ha kakai ke papitaiso kinautolu ʻi he Laumālie Māʻoniʻoni, ʻo kau ai mo siʻi kakai ko eni he fale ʻo Koliniusi. Talaange leva ʻe Pita kiate kinautolu, Pea u manatu ki he folofola ʻa e ʻEiki ʻene pehē, Naʻe papitaiso vai pē ʻe Sione, ka ʻe papitaiso kimoutolu ʻaki ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni. Pea kapau naʻe meʻaʻofa tatau ʻaki ʻe he ʻOtua kiate kinautolu mo kitautolu ʻi he tui leva ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ko e taha au koā naʻe kākunga ke taʻofi ʻa e ʻOtua? Pea fanongo ki heni, pea nau fanongo ki he meʻa ko ia, naʻa nau tuku ʻenau lau, ʻo nau fakamālōʻia ʻa e ʻOtua, ʻo nau pehē, Tā kuo tuku ʻe he ʻOtua ki he Senitaile foki ʻa e fakatomala, koeʻuhi ke nau moʻui. Folofola tonu ia hotau ʻEiki, fakafetaʻi pē ki he ʻOtua. ʻA ia, ko hono papitaiso ko ē kinautolu he Laumālie Māʻoniʻoni, ko hono tuku ia ʻe he ʻOtua ʻa e fakatomala kiate kinautolu, Senitaile, ke nau moʻui. Ka ko e ʻuhinga hono papitaiso ʻo e kakai he papitaiso Laumālie Māʻoniʻoni, koeʻuhi ne teuteu kinautolu he papitaiso ko ē ʻa Sione, naʻa nau fakatomala, naʻa nau tafoki, naʻa nau fua ʻo taau mo e kakai kuo fakatomala. Hoko mai leva e Laumālie Māʻoniʻoni, ʻo ne ʻomi ʻa e ʻilo pau. ʻA ia ko e foʻi meʻa naʻe fai ʻe he Laumālie kiate kinautolu, ko e ʻomi ʻo e ʻilo pau, kuo fakamoʻui kinautolu. Kuo nau maʻu moʻui ʻi he huafa ʻo e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. ʻA ia, ko Sīsū Kalaisi ko e hoko mai e puleʻanga ʻo e ʻOtua. Ko Sione Papitaiso, ko ia naʻe hoko mai ʻo teuteu ha kakai ke nau tali ʻa e ʻEiki. ʻOku mou ʻilo ai pē, ko e ʻuhinga pē naʻe taʻetali ai ʻe he kau Fālesi mo e kau Sātusi, naʻe iku pē ʻo nau hanga ʻo kalusefai e ʻEiki. Koeʻuhi naʻe ʻikai ke nau tali ʻe kinautolu ʻa e mafai ʻo Sione Papitaiso, mo e papitaiso naʻe hoko mai mo Sione. Mau fakamālō atu ʻe ʻOtua Māfimafi, koeʻuhi ko e faingamālie ʻoku mau maʻu ke mau ako ai ki he tangata ko eni ko Sione Papitaiso. Naʻe hoko mai ʻo ne teuteuʻi ha kakai kiate koe. Ko e ʻaho ni, fai ho Laumālie Māʻoniʻoni e ngāue ko eni. ʻE teuteuʻi kimautolu, pea ne hanga ʻo ʻomi ʻa e ʻilo pau ki homau loto, ʻo fai homau fakamoʻui ʻo taʻataʻa Sīsū. Muʻa ke pehē ʻemau moʻui, ʻo hoko atu ai ʻemau fononga mei taimi ki ʻitāniti, mo e ʻilo pau ko ia, homau fakamoʻui, ʻo fai ʻi ho taʻataʻa. Ho Laumālie Māʻoniʻoni, ne ʻomi ia fakapapauʻi ki homau loto. ʻIa Sīsū Kalaisi homau Fakamoʻui. ʻĒmeni.